Il va falloir enfin que la poésie gouverne, elle qui n'a ni pouvoir ni assurance, elle dont la pensée est tantôt cheval de steppe, tantôt poignée de mésanges jetée au vent. Il va falloir s'attabler à son désordre, étant donné les ordres. Désordre hautement désirable, seule liberté qui ne soit pas soluble dans l'excuse. Assez d'assigner toute chose à nos desseins. Arbres, rochers, pluie, abeilles et rivières. Il s'agit de les libérer de l'idée et, selon la loi d'Orphée, de reconnaître en elles les maîtresses d'un chant que nous ignorons. À ce point de l'histoire, plus de doute, nous sommes les violents. La vanité interdisant l'amour, nous n'avons fait que saisir sans étreindre. Seul le poète n'est pas l'usurier de la vie. Il donne sans rétribution, mais il ne donne que ce qui ne se possède pas. Il va falloir combattre des mains, des yeux, des lèvres la laideur d'actes et d'intentions, dont sont la cause la puérile peur du vide et toutes fins qui ne sont pas d'amour. Le poète n'a que des rébellions amoureuses, c'est-à-dire sans égard pour les chaises bavardes. Il n'est pas même l'ennemi de ses ennemis, car il ne mange pas de leur pain amer. Ses colères sont souvent joyeuses et rondes, comme clairières dans la forêt. Tuer le poète? Oh, Lorca! La poésie renaît dans le soleil qui suit. Sous le gouvernement de la poésie, la laideur, bien sûr, comme toujours, aurait sa part. On n'échappe jamais tout à fait aux mollesses du cœur. Mais la vie, simplement, serait à chacun le seul objet de son désir.